Di, nangtum hedi la angbong chitim si choneng hedi, la angbong chitim bengkong ma hedi, la le chonoi de. Ni, la pen aphan de, la sodep surok aphan de. La imu chonang de ho. La adaha beng. रानी मैं क्या? हाँ? रानी आपको क्या है? Pini dak ilitum Kramsa arong along mijung ahavar kedo atum aphan an Journalist Association ahin pen akacherap nangkipi pen ajok pini arnisi apharman dak medical camp dolo. Labangso medical camp along all specialist, gynae, child, eye, ENT, surgeon, dental, medicine anta dak vangsi nelitum dak arat atum aphan kesuk langji aphansi vangpetlo. Nelitum Health and Family Welfare Department lapen ke NHM, National Health Mission ahin pen cherapsi dak dawai daru anta nelitum vanpo, vanlo. Anpen ke dak arat atum aphan kachelangji aphan isi avarsai pilo. Lason dak thaksi nelitum alanglitum la journalist atum ahin pen along along long throk ne sose adim an nelitum gari motor, doctor si kachelang avarsai kelele kelele adim alongsi lahai alangtum a-camp nangkasomar pidun, nangkethik pidun dolo, lasi lake choro parlo, ansose alanglitum aphan sitame ahirjume pilo. Dak mijung arat atum aphan dak nelitum health camp la jakha hoi pen nelitum aphan isi alun apali pen, je alanglitum atok atok kele hune adim an arat atum aphan si kelangji pu laso program alangtum kethik pon do. Alangtum alun nangkepi loge loge nelitum a-date tame nelitum fix detlo. Fix det pen nelitum specialist doctor do-an ave an tame nelitum pali dunji aphan bor-ilo. Specially nelitum la maternal lapen child health aputhak alam. Lasi ansose non kevangji arni an tame la jakha hoi lapen belek belek organization KSA pen tame alanglitum tame nangkacherapdun thekji aphansi choningrilo. Ilitum Karbi Anglong non anta kelele adim do-ikpik lang. Specially la dry season adhu abangsi ilitum lahai health services amokha papali dam nangkok. Adawai daru pen chenglok, a-doctor pen chenglok, ilitum papali damsi non ason ho Borpung Tarapung tang ho. Lahai adim tame ke nelitum lang, lasi lahai adim pali aphan ta ilitum bor-i pon nanglang ansose. Lasi pini ning aronglo, ladak mijung area aphan ilitum la-an specialist vandet, la alanglitum jongsi, lahai specialist aphan jongsi hospital along kechetongdam nang pulo tangte hoito apor endet tahai, tame pini abangke alanglitum ahem thikku pulo pe amatsi lahai specialist an vanglaplo, dawai daru pen chenglok, ansose nelitum ako non 30 years plus population atum aphanta cancer akeso, diabetes akeso, lapen high pressure akeso doma pu lahai screening atum ta nelitum a-team. Lasi lahai do-an ave an pini nangkachetong nelitum aphan anke nelitum screening ponlapji, lapen alanglitum aphan dawai tame nelitum pi pon-ikji. Langsi nelitum lapen thani.